abantu videorize ngibone ngabantu ba umama wakho akakwazi usithetha isilungu, umama wakho zange akwazi futhi kwawungena emsebenzini ngenxa engakwazi uthetha isilungu. Uyakwazi Xa ingena emnyango umama wakho ali no parties. Akufanele uba uthe good morning kumama wakho. Ekaziyenza lo mama. Ekaziyenza lo nto mama. Uqinisekile nalo unanele umama wakho uyakwazi uthetha isilungu? Khawutsho amagama wathi kwazi wabiza umama wakho. Kwakuthe wayesithini uzakwazi ukumsho? Understand isilungu anazi baba yisithini. Kodwa uthi umama wakho wayikhumsha kodwa wena usazi isilungu. Uqiniseke wayikhumsha ke ngoku kodwa wena. Ungeke understand isilungu iyo lento ngingafuni usithetha. Awusithandi isilungu. Kodwa umama wakho akwazi ukuthetha isilungu. Wena uqiniseke uyakwazi ukuthetha isilungu. Phela apha isilungu sakho. But understand isilungu mna guys. Ufuna uba yintoni? Ufuna uba ngudoctor. Ongakwazi isilungu. Uzothi phefumula ngesiXhosa. Ayibo. Nangoku nje udoctor Akekho udoctor ongakwazi ukumsha lona. ukhona. Kubani? Ngulo waseKoma. Yho! Uyehlaza uthi doctor wakho utaka kwakhumsha? Wamvesithi? Wamvesithi? Wathatha isiXhosa. Uthini xa ifikayo wena athi phefumula ngesiXhosa? Hayi. Uthini? Mos. Khawubalisa. Sibesikehlala thina silinda abanye bagqibe nje. Igoma. Akakwazi ukumsha. Uthatha isiXhosa la doctor. Yena akazithandi nezihlangu uhamba eyeKaus qha. Napaphandle uhamba eyeKaus. Uyatofa. Kude kutofa. Kodwa xa umxelela uba angakutofa akazukutofa. So ushara nje uba wena ustrong kangakanani uba angakutofi noba ufile. Ewe. So Sala kuba ndifile ndizawuvuka seqo. Ndombulala. UYesu wena. So uzovuka nje. Hayi nguYesu. Ngubani? Ndimthixo. Oh, are you expensive? Bye ke guys. Bye. Umzukulwana wami uthi unguYesu kwaye uzovuka ngesuku lesibili. Umzukulwana wami akangakwazi ukukhumsha. Andithanda isilungu. Awuthanda isilungu kodwa ukwazi ukukhumsha qha into ecacileyo. Mama mokwaziyo. So wena ukhumshelwa ngumama wakho kwezindawo. Asesikolweni ubiza umama wakho. Hayi, andibizi mama. If ufuna into ubiza umama wakho azokukhumsha.